Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiatta ilaannik takutitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Akilersulluni peqquserluttuliortoqannginnissaanut politikkissaq Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Politikkissarlu peqquserlunnermut akuersaanngilluinnarnissamik aallaaveqarpoq. Soorlu akilersilluni peqquserluttoqannginnissaanik sinakkutaassalluni. Naalakkersuisut qitiusumik allaffeqarfiani suliffeqarfiillu taakku ataani sulisut tamarmik akilersilluni peqquserluttoqannginnissaanut najoqqutassiaq aalajangersagaavoq. Politikkissamilu erseqqissarneqarluni oqartussat suliarinninnerannik sunniiniarluni salloqittaaneq imaluunniit pissaanermik qunusaarinerit atornerisigut inunnik ingerlatseqatigiiffinnit imaluunniit suleqatigiiffinnit sunniiniartoqassanngitsoq politikkissami ilaatigut ilanngunneqarluni. Innuttaasunik malinnaatitsinissamut atorneqarsinnaasut assersuutigalugu kvotilersuinermi aalisakkanik kvotinik assersuutigalugu tunisisarnermi agguaassinermi periutsit ammasuunissaat assersuutigalugu takorloorneqarsinnaavoq taamaaliortoqartoq ila oqartoqaannarsinnaannginnami aamma ersarittumik iliuuseqartoqartariaqarpoq aqutsinermit politikerillu akornanni. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede pineqartoq pillugu apersorpara siullertullu apeqqutigaara sooq peqquserluttuliortoqannginnissamut politikeqarnissaq piffissanngorsimanersoq ima akivoq. Tassa qineqqusaarnermi kingullermi partiit tamarmik tamanna timitalerniarlugu naalakkersuilluarneq qineqqusaaritigivaat. Taannaavoq massakkut aamma naalakkersuisunut timitalersuiffigisarput. Taanna avaqqunniarneqarsinnaanngilaq. Tassa nutarterisaqartariaqarpoq taavalu aamma kammalaatersornerit aammalu immaqa soqutigisarsiornerit peqquserluttuliornerit taavalu aamma eqqunngitsumik ingerlaritarsinnaasunut pinngitsoortitsiniarluta taamatut naalakkersuisunut aalajangerpugut. Pisortat suliffiutaanni sulisut atorfillit peqquserloratarsinnaanissaannut pasilleqqajaasoqartarami. Naamik, taamatut oqarusunngilanga aamma taanna siunertaanngilaq. Uanili siunertarineqartoq unaavoq pisortat aammalu atorfilittat immaqalu aamma ingerlatseqatigiiffiit tungaaninngaanniit taamatut iliortoqaratarsinnaanerannik pinngitsoortitsinissamik sinaakkutissamik pilersitsivugut. Uanili sinaakkutissaninngaanniit pingaarneruvoq timitalernissaa aammalu ersarissumik sinaakkutissat taakkua qanillatserneqannginnissaalluunniit naalakkersuinikkut tunuliaqutsissallugu. Timitaliineq eqqaariarakku tassa Transparency International Greenlandimi oqariartuutigineqarpoq. Taanna politikkissaq oqaluinnarani najoqqutassiaq kinguneqartinneqartariaqartoq, tamanna piviusunngortinneqassappat taava qanoq iliortoqassaanga? Tassami naalakkersuisut taamaaliersinnaanermikkut immaqaluunniit killeqarpoq sakkortunerpaavimmik peqquserlunngikkaluarinilluunniit qaquguukkulluunniit uppisinneqarsinnaapput suliami tutsuiginanngitsiliarinik imaluunniit politikkimi ingerlaasianik nuannarineqarsimanngikkunik taamaammat qaqugukkulluunniit Inatsisartuni uppisinneqarsinnaapput. Taavalu aamma massakkut kammalaatersornissamut periarfissat eqquuteqqunagit aamma ataatsimiititaliap suleriaaseqarpoq aalajangersimaqqissaartumik suliaq qanoq ingerlanneqarnissaanut. Aningaasanik tunngappata, inatsisissamik tunngappata, Naalakkersuisut Inatsisartullu immikkoorput. Taakkualu aamma avataatigut tusarniaasarnerit ingerlanneqartarput taamaalilluni aamma qulakkeerniarlugu torersumik naalakkersuinikkut ingerlatsisoqarnissaa. Kammalaatersortoqartarami? Kammalaatersortoqarneq ajorpoq uanga naalakkersuisuunerma nalaani. Aamma siornatigut naalakkersuisut susarsimanerit uanga akisussaaffiginiarsarissanngilakkit oqaluttuariniarsaralugillu. Kisianni inuiaqatigiinni naalakkersuisut sinaakkutissanik pilersitsiniarnerat imaappoq peqquserluuteqaratarsinnaanermut pinngitsoortitsinissamut naalakkersuisut politikkiat uani politikkikkut sinaakkutissiorneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussani sulisut akornanni peqquserluttoqarsimappat taamatut paasisaqarussi taava qanoq pisoqarsinnaava imaluunniit qanoq kinguneqartoqassaava? Apeqqutaavoq aamma suna pineqarnersoq, aamma atorfilitta qanoq atorfillit pineqarnersoq. Taamaammat uani naatsorsuutiginngilarput suliat ataasiakkaat siumut oqaatigeriisallugit peqquserluttoqarumaarnissaanik siunertaqarlutik. Kisianni siunertaavoq peqquserluttoqarsinnaanerata millisarnissaa. Upernaviup nunaqarfiinut qulimiguulimmik angallassiniarneq ima maannakkoqqissaaq ajornartorsiuteqartigaaq allaat Kullorsuup nakorsiartarfia nakorsaatinik amigaateqalersimalluni. Aammalu Upernavimmiut nakorsiartussagaluit angallannissaqannginnertik pillugu nakorsiartinngitsuinnarneqartarlutik. Qulimiguulik Bell 212 silamik taamatullu teknikkimik peqquteqarluni Upernavimmiit Upernaviup nunaqarfiinut sivitsortumik angallassisinnaajunnaarpoq. Tamannalu Kullorsuarmi nakorsiartarfimmi nakorsaatinik amigaateqalernermik kinguneqarpoq. Ilaana amigaatinik ulikkaarpugut. Taamani timmisartoqannginnami soorlu nunguuttoortara soorunami aamma inuit maani ikalaaramik nakorsaatit ikattaat ataneqaraamik nunguttaramik amigaateqarpugut nakorsaatinik. Kullorsuup nakorsiartarfiani nakorsaatinik amigaateqarneq kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Ajornartorsiutaavortaaq Upernavimmut nakorsiartussat aallanngitsoortartut amerliartornerat. Taava aatsaat timmisartoqaratta ilaatsippoq kisianni ilai unaarnikiipput soorlu siit nakorsaat, toqsaa nakorsaat, tamakkua unaartinnikiivai Upernavimmut nakorsiassat, tamakkua nakorsiassaat asarimmat tamakkuupput uninnikiipput. Kisianni allat maanngaanniit nakorsiartussat tassa aamma utaqqipput suli. Bell 212 silamik aammali teknikkikkut ajoquteqarluni timmisartuussisinnaajunnaaqqaneranut eqqugaasut ilagaat nukappiaraq 13-inik ukiulik Nuussuarmi najugalik. Taassuma sivitsortumik siuiserisarnera pillugu Upernavimmi siutip nakorsaanit misissorneqartussaagaluarpoq. Nakorsaqarfimmi sianerfigitippugut unitsiinnarneqarluta sisamanngornermi 24-ani siutip nakorsaa aallarniarmat. Angumerisinnaajunnaaramiuk misissortinnissaa taavalu suliarineqassappat suliarisinnaajunnaaramiuk. Kaperlaap nalaani Upernaviup eqqaani silaannakkut angalaniarnerup ajornartorsiutitaqartarnera nutaajunngilaq. Ukiorpassuanngortunili atugaasarsimalluni. Taamaattumillu naalakkersuinikkut suliallit taavani angalaniarneq pillugu iliuuseqartariaqalernerat Kullorsuarmi nunaqarfimmi aqutsisunit piumasarineqarpoq. Isumaqarpunga tamanna aamma naalakkersuinikkut akileriffigineqartariaqalertussammat ukiorpassuarni taamatut kapallannerani taanna ajornartorsiut nalaattuarparput. Aammali aaqqiissuteqarfiginiarneqartarnerani oqariartarfigineqartarata. Kullorsuarmi nunaqarfimmi aqutsisut ilanngullugu kaammattuutigigaluarpaat Air Greenlandip qulimiguuliutaa S-61 ajornartorsiutip aaqqiiviginissaanut immikkut timmisartuussinnaannginnersoq. Tamannalu pillugu Air Greenland Qanoruumiit paasinniavigatsinni akipput S-61 inunnik angallassinissamut atorsinnaanngitsoq annaassiniutitut atorneqarnissaa pillugu immikkut isumaqatigiissusiorfigineqarnikuummat. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit ammasut matoqqavallaarput. Nunatsinni inatsisitigut isumannaassusia pillugu eqqartuussisusserisut siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaminni taama naliliipput. Ja. Nalunaarusiaq pisortamit nuannaarutigineqarpoq. Vi er faktisk glade for rapporten. Nalunaarusiaq iluarisimaarparput. Isumaqarpugulli imarisaasa ilaat inuiaqatigiinni oqallisigineqartariaqartut. Nalunaarusiaq nunatsinni inatsisitigut innuttaasut illersugaanerat, pineqaatissinneqartussatut unnerluunneqarnermi sullinneqarnerat, aammalu pineqaatissinneqarsimasut atugarisaat pillugit imaqarpoq. Nalunaarusiamilu ima oqaasertaqarluni pinerluttunik isumaginnittoqarfik isornartorsiorpaa. Kalaallit Nunaanni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfiit parnaarussivittut matoqqasutut atorneqaraluttuinnarlutik, matui parnaaqqallutik, unngerutissiat kapinartulli takussaallutik, aammalu inuiaqatigiinnut avatangiisinut killilerujussuarmik attaveqarlutik. Taamatulli oqariartuuteqarneq kipparippallaartoq pisortaq isumaqarpoq. Det er klart, at når den er så kort, så er der ikke plads til så mange. Nalunaarusiaq naatsunnguugami sammiviit tamaasa sammisinnaanngilai. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinniittut assigiinngitsut pingasuupput. Tassa pineqaatissinneqarsimasut ammasuniittussat, pineqaatissinneqarsimasut matoqqasuniittussat, aammalu politiinit tigummigallagaasut. Inissiisarfimmiittullu akuleriitsillugit. Ammasuni inissiisarfimmiittussat eqqorneqartarput. Det kan gøre det svært at få en hverdag til at fungere, så det handler jo også rigtig meget om bygning. Ulluinnarni inuunerisa ingerlaannarnissaat ilungersunartarpoq. Taamaammat aamma illuutigut qanorlu sananeqarsimanersut apeqqutaaqataapput. Nuummi parnaarussivik matoqqasoq 2018-imi ammarneqassaaq. Taassumalu kingorna inissiisarfiit ammasut ammanerulernissaat neriuutigineqarpoq. Sinerissamili inissiisarfiit pineqaatissinneqarsimasunut tigummigallagaasunullu aamma atorneqartarmata inissiisarfiit siunissami qanoq atorneqarnissaat eqqartorneqartariaqalersoq pisortaq nassuerpoq. Tilbageholdt af politiet, eller som er Politiinit tigummigallarneqartut matoqqasunilu inissinneqartussat suli ammasuni inissiisarfimmiittussaapput. Taamaammat eqqartorneqartariaqarpoq inissiisarfiit qanoq atorusunnerigut. Nunatsinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfii ammasut arfiniliupput. Naak suliassat amerlagaluaqisut eqqartuussivinni illersuisuusartut tamakkiisumik illersuisutut atorfeqarneq ajorput. Tamannalu naapertuussorineqanngilaq. Tom Ostermann ukiut arlalissut illersuisuuvoq. Illersuisoqatini sineriammiittut suliffimmi saniatigut illersuisuusarput. Unamminartuuvoq inuupput uagut illersuisuusugut suliffitta avataatigut illersuinermi ingerlataqartugut allaffeqannginnatta. Nuummi pissutsit pitsaanerulaalernikuupput. Sineriammili pissutsit ullumikkutut suli taamaapput. Illersuisut akuerisat siornatigut 60-iusartut ullumikkut 23-upput. Eqqartuussivinni suliassat soorlu persuttaanermi suliassat ukiumut 800 missaanniittut illersuisunit tasiorneqarlutik suliaq ingerlattarpaat. Illersuisoq akuerisaasoq ukiuni marlunni ilinniartinneqartarpoq. Illersuisulli ikileriarsimaneri suliffiup saniatigoorutaanera pissutaasorineqarpoq. Tassani peqqutaaqataagunarpoq ilaatigut suliffeqareerlutik taamatut akornusersorneqartartut suliffimmi saniatigut suliffeqarfiisa tungaaniit akornusersorneqartupilussuullutik isigisaramikku, taamaattumik qinerlertariaqarlutik suna pingaarnerutissanerlugu, taannalu isumaqarpunga inuiaqatigiit sinnerlugit aamma toqqaserlunnartoq. Tassami suliassarpassuummata taamatut ukiumut pisartut qiviassagaanni. Ukiumullu pisartut amerlaqisut akornanni pisoq ataaseq danskit nutaarsiassaqartitsiviisa ilaata. Taama sakkortutigisumik naqissusiinissaq. Assersuutitut allaatigisimavaa angut piniartoq persuttaasimasutut unnerluutigineqartoq allakkatigut unnerluutigineqarsimanngitsoq assersuutigineqarpoq. Soorunami uissuumissutigivara, tusagassiuutitigut aatsaat tusarpara. Kia tassa taamaakkaluaq isumaqarpunga aamma pissusissamisoortoq taamatut pisoqarsimappat paasiniassallugu sooq taamatut pisoqarsimanersoq aammalu suna peqqutaalluni. Naggataatigut illersuisut akuerisaasut atorfimminni pitsanngorsaasoqassappat tikkuagassaat ukuupput. Tamakkiisumik illersuisunngorsinnaanissatsinnut periarfissanik aqqutissiuussisoqarnissaa ilinniartitaanikkut aamma taanna isumaqarpunga piarnerpaatut, pingaarnerpaatut taasariaqarlugu. Illersuisut Peqatigiiffianiit noqqaassutigineqarpoq illersuisut tamakkiisumik illersuisuusalernissaat, tassa saniatigut atorfiginagu tamakkiisumik suliffigineqartalernissaa pillugu, suliffigineqartalernissaa. Inatsisini atuutsinermut naalakkersuisoq tamanna pillugu aperiganni ima akivoq. Akuersaaginnassanngilarput, aamma naammagissanngilarput, nalunngilarput ukiorpassuarni danskit naalakkersuisuisa una suliassaqarfik akisussaaffigigaat, naammanngitsumillu isumagineqarsimasoq Danmarkiminngaanniit. Taamaammat uanga tupaallassutiginngilakka ukua uani nalunaarusiami saqqummersut. Tassa ilaatigut nalunaarusiami uani oqaatigineqarpoq politiit illersuisullu ilinniarsimassutsimikkut naligiinnginnerujussuat ilaatigut eqqartuussinermi unnerluussinermiluunniit innarliissutaasinnaasoq. Tamanna naligiissarneqassappat, naligiissarneqarnissaa qulakkeerneqassappat taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa eqqartortariaqarparput nunatsinni illersuisut eqqarsaatigalugit qanorpiaq nunatsinni, nunatsinnullu tulluartumik inisseerusunnersugut. Tamannalu pillugu una nalunaarusiaq inatsisunut ataatsimiititaliamut Inatsisartuni nassiuppara ullumikkut, oqaloqatigerusuttorujussuuakkalu politikkikkut eqqartortariaqaratsigu ilumut taamatut inissisimaneq nunatsinnut naammagiinnarsinnaaneripput. Uanga isumaqarpunga naammagisinnaanngikkipput, aamma qiviartariaqarparput illersuisut illersuisut ilinniartitaanikkut aammalu suliffimmi massakkut saniatigut illersuisuusarnerat ilumut nunatsinni attassinnaanerippput. Pitsaanerusumik iliuuseqartoqartariaqarpoq. Nunatsinnut atuutsitsinermut naalakkersuisoq Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ilissilu. Kommunefogedit nunaqarfinni politiitut atorfeqartut atorfimminit soraarnartartut amerlapput. Taakkulu atorfimmini akisussaaffimmik annertuumik tigummiaqarput. Naak politiitut ilinniarsimasuunngikkaluarlutik. Adolf Johnsen Qeqertarsuatsiaani 1987-imi kommunefogedinngorpoq. Nunaqarfimmi allagartiliisoqarsimammat qinnuteqarami erngerlugu atorfinippoq. Pikkorissoqanngilaq uannut. Taamaallaat anaataq horniarnillu taavalu pappialat uannut tunniunneqarput. Annertunerusumillu nassuiaatitat qaavinnatik. Tassa taamanikkut taamatut pissuseqarput. Adolf Johnsen Qeqertarsuatsiaani kommunefogediuvoq pisut ilinniarfiutigalugit. Kisimiilluni sulineq naammagilerlugu ukiut qulit atorfigereerlugu qimappaa. Kisimiikkallarama naak inuusunnerigaluarlunga. Kisimiisutut misigisarnikuuvunga. Aamma taamanikkut sakkortusaarnerit sakkortunerigallarmata. Sineriammilu kommunefogedit Adolf Johnsenitut nalaataqartartut politeeqarfimmiit ilisimalluarpaat. Ullumikkut kommunefogedit amerlaqisut taarsertartut pilissuusarput. Kommunefogedinngoraluarluta atorfinikkaluarluta piffissaq immaqa sivisunngitsunuartariaqartarput. Assigiinngitsunik taakku immaqa nammineerluta ataasiakkaarluta immaqa akisinnaassagaluarpaat. Taamaattoq Adolf Johnsen ukiut tallimat kommunefogediunngeriarluni nunaqarfimmini kommunefogedissarsiortuarmata uterfigeqqiinnarpaa. Tunuaraluarnera peqqutteqarpoq allanik saaffissaarutut misigisimanikuummata nunaqqatigut. Ukiut pingasut ingerlaneranni allaat nivinnganikuugaluarpoq kommunefogedissarsiornermut, kisianni ornigineqanngilaq nunaqarfitsinni. Taamaattumik una uternikuusunga suliaq ima ingerlaqqittariaqarmat, soorlu imminortoqarnerat kigangatigut. Aamma taamaattunik naammattoorsiornerput aallaavigalugu. Politiillu kommunefogedit ilinniarsimanissaat pingaartutut nalilerpaat. Kommunefogedit ilinniarsimanissaat pingaaruteqarluarpoq uani sulinermini, nammineerluni aamma atukkaminik. Imaattoq suliamik aallussinnaanissaanut. Taanna pingaarutaat ilagigamikku aamma nunaqarfimmi imaattoq innuttaasut. Taakku aamma soorlu saaffiginninnermikkut eqqortumik aamma sukkasuumik pitsaasumillu isummersorneqarsinnaanissaanut aamma aqqusissiuunissaa taanna anguniarneqarpoq. Adolf Johnsenilu atorfimminut uteqqinnini ugguatiginngeqaa naak ullumikkut 63-inik ukioqalereeraluarluni. Peqqissimissutsigineq ajorpara nunaqqatinnut aamma immaqa allanut sinerissannut taamatut kiffartuussisaqataasarnera. Kujataani kalaalimineerniarfiit aalisartuniit piniartuniillu akisussaaffigineqalerlutik ingerlanneqartalissapput. Kommune Kujalleq Kujataanilu aalisartut piniartullu suleqatigiiffiat KAPS Kujataani kalaalimineerniarfiit aalisartuniit piniartuniillu ingerlanneqartalernissaa pillugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarput. 2017 januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu Kujataani kalaalimineerniarfiit aalisartut piniartullu ingerlatilissagaat kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi isumaqatigiissutigineqarpoq. Tamatuma saniatigut Kujataani umiatsiaaqqanik iluarsaasarfiit aamma aalisartut piniartullu nammineerlutik akisussaaffigisalissavaat. Naamtarimmi taakkua eqqarsaatigissagaanni takorluugaqarpoq taakkua kalaalimineerniarfik pissaagaluaq sunniuteqanngortinneqarnissaat taanna takorloorneqarpoq. Kisianni Narsamilu Qaqortumilu taakkua pioreersut taamatut ingerlaannissaat takorloorneqarpoq. Kisianni Qaqortormi aamma allatulaaq takorloorpaat nammineq ingerlallugu. Kujataani aalisartut piniartullu kalaalimineerniarfinnik ingerlatilernissaat Kommune Kujallermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu 2 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen soorlu uani takusinnaatitut pingasunngormat ullunit allanit allaanerusumik aallartippaa. Louise, ilumut, en, to, tre. Hurra, hurra, hurra! Kammalaatai Kimmip illuanut isaapput. 50-iliisoq imminut ima ilisaritippoq. Pinngortitap meeraa silamiikkusuttartoq. Aajuku ikinngutigut. Ilakkuminartuuvoq inoqatiminut asannittuuvoq kinaagaluarpat kinarsuagaluarpalluunniit tassa asanninneq taanna inoqatiminut pingaartittarpaa. Nunarput asasupilussuuaa pingaartillugulu. Allatut asanneqaaq maani isertissaagami. Kimmip meeraanini ima eqqaavaa. Arfinilinnik ukioqarlunga puisimi pingaartarpunga, tassa taamani meeraallungalu qiasarpunga, ataatama ilagimanngikkaangaminga ukiukkut. Tassa qiasarpunga. Kiisalu? Kisimiinneq, silamiinneq, pinngortitamiinneq, eqqissimaneq. Nukerujorujussuarmik tunissaarami. Tassanillu nuannarisarpara. Uumaaniittarpunga. 50-iliisoq ukiut 50-it qaangiuppata suli peqqissaguni qanormita inoorusussava? Kakkaak, 100-liissagatippaanga. Tassa. Soorunami atorusussuakka peqqinnerit tungaatigut ingerlanniassarput tamatsinnut. Siniffipalaaq. Kimmi innarani suli inuuissiulersimavoq. Ippassaq unnuaq qeqqani tassa siulliit ammarpai. Nassiussarsiani. Ukiullu 30-t najortia Juutitta Kielsen uini ulapittuummat utaqqisarpaa. Ulapileraangat uangarsertarama. Akornutiginnagu. Soorunami ilaanni utaqqisarpara. Utaqqisaqaara. Tassa. Nunatsinni atorfik qaffasinnerpaamik atorfillip nuliata uini piumasaqarpallaaleraangat. Kisianni piumasaqarpallaaleraangat oqarfigisarpara. Ingammik massakkut. Illit anginermik. Kimmi ukiut 50-it angoreeramigit naammagisimaarpoq. Inuuneq naammagisimaarpara. Soorunami ilaatigut pitsaanerusinnaasarpoq angisassat. Kisianni naammagisimaarpara. Taamaattorli aneerusuttaqaanga, silamiikkusuttaqaanga. Sapaatip akunnerani uani takutissinnaasagut taakkuupput, naggasiutissaqarpugulli aallartereersumik. Sapaatiummat sapaassuit siullianni maani Nuummi orpik illoqarfiup qeqqani inuppassuarnik ussaarneqarluni ikinneqarpoq. Taamatullu isikkoqarpoq, tassalu Qanorooq, sapaassuit aappaasiorluarisi.